manna septembarip 30-ani ullaakkut akunnermik ataatsimik sivisussuseqartumik aallakaatitsinissanni tusarnaarluarisi. Tusarnaarpat Inuunerup nipaa, uanga ateqarpunga Agustina Poulsen. Ullaaq manna nipilersukkanik tusarnaartikkusuppassi siulleq tusagassarput tassaavoq Christian Hedegaard, taassuma atussavaa Nuannersortarivaa pissarsiaqarnarami aallakaatitassat imaat suliarinerani, soorlu Biibili atuarlugu oqaluttuaralugu aamma taanna pissarsiaqarnarpoq. Liivit nerisassaaleqisinnaasarput kaallutillu. Naalakkamillu ujarlersut ajunngitsumik sumilluunniit ajorsaateqassannillu. Oqaluffiup Inuunerup nutaap oqaluffiata raatiua immikkut sammilaarlugu. Taannami raatiukkut aallakaatitsinissamut raatioqarfinnut nunatsinniittunut allanut sanilliullugu atortorissaarutitigut ilaatigut atorluanerunera maluginiagassaammat. Qanoq ittunik atortorissaaruteqarpa, sunittut aallakaatitsisarpa? Nuannersorujussuuvoq, aallaqqaammut imminut ilinniarnarpoq, nipeq qanoq aqunnissaa, nipeq qanoq issanersoq, nipikippallaarnersoq imaluunniit qungujularpalunneri tamakkorpassuit tunngatillugu imminut ilinniarnarpoq. Inuunerup nutaap oqaluffiata palasiata John Østergaard Nielsenip toqqaannartumik aallakaatitsisarfimmiitilluni manna illu marlunnik aallakaatitsiveqarnerarpaa. Manna sisamanik pulaartoqarsinnaavoq. Aappaa immiuteriikkanik aallakaatitsisarfiusoq illup iluaniippoq. 2006-imi Canadami kristumiussuseq aallaavigalugu Raatioqarfiit Kattuffiisa Ilaanneersumit aperineqarpugut kristumiussuseq aallaavigalugu raatiumik pilersitserusunnginnersugut. Taamaaliorusulerpugut. Ukiorpaalunni eqqarsaatersorfigereerlugu oqarfigimmatigullu ikiuussinnaallutik 2008 aallartinnerani aallakaatitsisinnaanermut akuersissummik pissarsivugut. 2008 naalernerani Savalimmiuni kristumiussuseq aallaavigalugu Raatioqarfiup sulisuinit ikiuukkusuttunit saaffigineqarpugut. Savalimmiuni 260.000 koruuninik katersuisoqarpoq. Taakkunanngalu atortussatsinnik pisisoqarpoq. Taakkulu atorlugit maani Nuummi 2009-mi aallakaatitsisalerpugut. Som vi egentlig bare skal sætte op. Og det er det udstyr, som vi brugte i 2009, da vi startede radioen her i Nuuk. Digitalt sendeudstyr, ja, som gør, at vi har to studier, vi kan arbejde i. Digitaliusunik atortorissaaruteqarpugut. Samtidig med, at vi laver udsendelser, Maani qulaanilu immiussisarpugut. optager vi dem og lægger dem i en computer. Immiussallu qarasaasianut nuuttarpagut. Et andet studie ovenpå, Kingorna aallakaatitassanngorlugit, aallakaateqqitassanngorlugilluunniit. Piffissaq tamarsuat maaniittariaqartanngilagut. På skærmene, et radioafviklingsprogram, som så styrer det, en stor computer, som styrer det, så vi ikke behøver at være i studiet så mange timer. Tassalu tusarnaareerparput Christian Hedegaard, taassuma atorpaa Ullut tamaasa. Raatiu manna Kalaallit Nunaanni sineriak tamangajaat tusaaneqarsinnaavoq, illoqarfiit assigiinngitsut 12 tusarnaarsinnaapput. Taakkunaniillutik Qaanaaq, Kullorsuaq, Upernavik, Uummannaq, Ilulissat, Aasiaat Sisimiumaniitsoq, Nuuk, Qaqortoq, Nanortalik taavalu Tasiilaq. Taassuma saniatigut internettikkut nunarsuaq tamakkerlugu tusarnaarneqarsinnaavoq. w.inn.gl. Maani atortorissaarutit pigivagut, studiaqarpugut marlunnik, siulleq studia 1-imik taasagarput toqqaannartumik immiussisarfiuvoq. Taava studia 2 ineeqqat aappaa immiussisarfik, immiutagut tassani toqqaannartumiinngitsut soorlu killorlugit pisartakkagut, studia 2-mi immiuttarpagut. Aallakaatitsisarnitta saniatigut aamma allanik aallakaatitsisoqarsinnaavoq, tassa Qaanaaminngaanniit taavalu Qaqortuminngaanniit aallakaatitassiortarput. Qaqortuminngaanniit misilittagaqarfigilaalernikuuagut Suliaat maani suliareqqillugit sineriammi tamanut aallakaatitassiaralugit. Imaappoq Qaqortormiut, Qaqortoq iluani tusaasinnaasaminnik kisimi sineriammiunngitsoq aallakaatitsisinnaapput. Taava nammineq aqullugu taanna aallakaatitsisarneq. Aamma nuuttarpaat sineriammut tamarmut tusaaneqarsinnaasumik raatiumi aallakaatitsillutik. Siullermik suliassaasarput inuttassai, oqaluttussat, taakku suleqataasussat, misilittarpagut atuffassinerit, uppernermut tunngasut, Biibilimi atuffassinerit, ullaakkut toqqaannartumik aallakaatitsinerit, ullormut eqqarsaatigisassat, inuk nammineq soqutiginnilluni saaffiginnittarpoq suliaqarusulluni tamakkuninnga. Taava misilittartarpagut, una saniatiguugami raatiumi sulineq akissarsiaqaatiginagu. Tamaani sulissagaanni suna piumasaqaataasinnaava? Piumasaqaataasinnaavoq tusarliussisinnaanissaq iivangkiiliumik. Taanna raatio una inuunerup nipaa tunngavigigamiuk iivangkiiliu tusagassaq nuannersoq. Naalaaq mianerisiuk ilissi illernartortai. Massakkut kina pulaartorigissi? Pulaartoriarput Hollandiminngaanneersoq Petermik atilik. Nuliani meerannguani pingasuullutik Kalaallit Nunaannukarsimasut iivangkiiliulersaariartussallutik. Maani immiussisarpit aamma? Pingasunngornikkut taanna toqqaannartoq aallakaatitsivisarpara. Taavalu periarfissaqaraangama taamatut pulaartoqartarlunga inunnik pissanganalaarsinnaasunik. Suu. Qanoq ippa aallakaatitsisortarluni taamatut? Pissanganarpoq, aatsaat nutaajulluni pissanganarpoq immersornissaa qanoq immersussallugu piareersarluarnarpoq. Suu, kisianni nuanneqaaq aamma periarfissatsialaavoq uanga nammineq upperisara aamma Naalakkap tunniussai uanga kisima paariinnarsinnaannginnakkit agguaattariaqarakkit. Suu. Taava taanna manna raatio, ila atortorissaartorujussuugami allanut naleqqiullugu aamma. Aamma allaarisimaqarpit? Atortorissaartorujussuuvoq ila manna raatioqarfik. Suu, atortorissaaqaaq pikani allamik immiussivinnguaqarpugut, taavalu aamma maani toqqaannartumik immiussisinnaalluta. Tassa imaappoq raatio aallakaatitsisinnaavarput toqqaannartoq Kalaallit Nunaat tamakkingajallugu. Uannut qujanarpoq. Uannut periarfissatsialaavoq. Uanga kristumiuuvunga aamma, lutheriuama aamma kristumiuuvunga. Kisianni taanna kristumiuunera aallussimanngilara siullermik. Kisianni massakkut aallutilerakku takusinnaavara inuppassuit aamma pisariaqartikkai. Pisariaqartitsipput tusaassallugu ilumut kristumiuuneq qanoruna aallunneqarsinnaasoq, qanorlu aamma ingerlateqqinneqarsinnaasoq, sumillu atuaraanni pissarsiarineqarsinnaasoq tamakku pisariaqartitat. Tassa massakkut aallakaatitsigusi aamma Nuummiinnaanngitsoq aamma internet aqqutigalugu nunarsuarmi tusaaneqarsinnaavoq. Suu, tassa aatsaannguaq tusarparput Danmarkiminngaanniinngooq tusarnaarput toqqaannartumik internettikkoorlugu streamerlugu taama oqartarput. Taava nunarsuarmi internettillit tamarmik taamatut tusarnaarsinnaapput. Massakkorpiaq. Massakkorpiaq. Taamaammat atortorissaaqaagut tamaani. Suu. Ilumut kisimiinngilagut. Kisimiinngilagut sumiikkaluaruttaluunniit, kisimiinngilagut qanorluunniit avatitsinni takusinnaasagut inoqarnitsigigaluarpata Jiisusi akuujuarmat. Taava massakkut Piitaq qinnuigilaassavara qinnussisinnaassanersoq. Hallelujah. Dear Jesus, I want to thank you for the opportunity here that we can talk about who you are and that you give people peace, peace of heart. Father, and I pray for everybody who is listening. Ullumikkut qujanarujussuaq tusarnaarsimagassi. Maanngaanniillu qujavugut, studiomiippugut teknikerisoralugu John Palaserput, taavalu Piitaq Hollandiminngaanniit. Taavalu uanga Knud Petersen, ullumikkut qujanaq. Massakkullu Moses Dorthillu atussavaat Guutimi silarsuaq ima asatigaa, takanna. Aallakaatitsineq iluatsippa? Tassa iluatsittutut taaneqarsinnaavoq. Aamma apeqqutit pilersaarutigisagut allanik ilaartorlugu aamma periaratta assut nuannerpoq. En time sukkaqaangaasiit aamma paasisat nuannersut allat paasillugit agguaqatigiinneq taamatut nuannersorujussuuvoq. Nuannertuaannarpoq taamatut, suu. Alutornarpoq soorlu suliartalersutit maani immiusseriarlutit suliaqarlutit, taava toqqaannartumik suliartalerputit ilaa. Suu. Qanoq ippa taamatut ima inuuneq? Tassa uanga piumasarisimavara sanasuuvunga. Taava kisianni ullaakkut arfineq-marlunut aallartittaraluarluta suliffinnguamma akuerisimavaa qujanartumik periarfiscissimavaanga pingasunngornikkut taamatut aatsaat quleqeqqanoorsinnaasalluni taava toqqaannartumik aallakaatitsisinnaassallunga en time. Tassa piareersarneq taavalu taamatut aallakaatitsisinnaassalluni. Suu. Som jeg sagde, så arbejder vi sammen med et canadisk radio, et kristen radiokompagni, som har udviklet, opfundet en Oqareernittut radio. Det er Canadamiunik kristumiissuseq aallaavigalugu radioqartunik suleqateqarpugut. Taakku una FM radio plastikkiusoq solcellilersugaq immeqqissinnaasunillu batterilik antennelillu suliarisimavaat. Så den kan kun spille vores frekvens. Tassuuna uagut frekvenserput kristumiussutsimut tunngasuinnavinnik aallakaatitsisoq. Illoqarfinni FM-ikkut aallakaatitsisoqarfigisatsinni taakkulu eqqaannit 20-30 kilometerit tungaatigisumit tusaaneqarsinnaavoq. Hvor vi sender med den her lille fiktionære radio. Her der ser vi de sendere, FM-sendere, transmittere og forstærkere, som Una FM-ikkut aallakaatitanik sineriammut nassitsissutaallunilu tigooqqaassut. På en internetstream. Radiosignaali internetstreamikkoorlugu illoqarfinnut nassiuttarparput. Taannalu downloaderneqarsinnaavoq. Taava illoqarfigisami aallakaatinneqarsinnaavoq. Imaattoq aallakaatitsissut 45 wattiusoq antennelik atorlugu. På huset, og så har man et lille sendesystem her, som sender med 45 watt i byen og dækker sagtens en by, og det er rundt omkring i alle byerne i Grønland. Og det er et fantastisk smart system, de har lavet med display, som kan betjenes med touch. Så det er et fantastisk system. Galcom International hedder firmaet i Canada, og de har så lavet det her FM-sæt. Kingullermik aammalu pingaarnertut tassaavoq uppernerup isai. Imaappoq inuunerup nipaa nalinginnaasumik sanillersuutivissinnaanngunanngilarput lokalradiorpassuit sinerissatsinniittunut. Una aallaaveqarpoq upperisarsiornermik aammalu oqaluffiit aallaavigalugit aallakaatitsisartuuvoq. Taamaammat una aamma imarisaa aallaaveqartinnerusarparput Biibiliminngaanniit allassimaffigit. Inuit ulluinnarni soorunalimi imatut immaqa Biibili samminngikkaluaraat taamaattoq taakkua ulluinnarni naapitatik immaqa unamminartut arlaalluunniit suut tujorminarsinnaasut anigussagunikkit taava nukissaq suna pisariaqartippaat. Taanna aallaavigalugu tassa Biibiliminngaanniit nassaartarpugut tuppallersaasut, neriunnermi tunissisuusut, inuunerup misigissusaanik nakkangasunik kivitsisuusut, neriulersitsisuusullu. Taamaammat tassa taanna Biibili aallaavigisorujussuuarput. Aammalu tusarnaaraanni inuunerup nipaa taamatut ippoq. Tassa inuit ulluinnarni pisariaqartitaat ilaatigut immaqa sammineqarpallaanngitsoq inuit immaqa nipangiinnarfigisartagaat taanna immerusuttarparput kivinneqarnermik. Una aallakaatitarput imaakkami massakkut toqqaannarlugu aallakaatippara. Taava unnummut nalunaaqutaq qulingiluanut taanna aallakaateqqissavarput. Taavalu taanna aallakaateqqinnera ikkutissavara. Taavalu sisamanngorpat aamma unnukkut aallakaateqqittussaammat, taavalu arfininngorpat ulluaqutaata kingorna aamma aallakaateqqiffissaanut qarasaasiakkut ikkussuutissavakka, taamaasillunilu tassa taakku namminneq ikkussoriikkat ingerlaassapput. Assorujussuaq taanna iluaqutigisarparput, nammineq aallakaatitat qarasaasiakkut imminut aquttunngortissinnaanerat, assorujussuaq taanna iluaqutaavoq. Imaakkami uagut una raatiorput nammineq piumassutsimik suleqataasut tamarmik. Tassa imaappoq nammineq suliffeqarput, sulinngiffimminnilu taanna suliffigisarpaat. Taamaammat akissarsiaqartuunngilagut, taamaasillunilu ukua aallakaatitat ingerlaavartuunerit tassa qarasaasiakkut aaqqissuussimaneri malillugit tassa nalunaaqutaq alianarsimasut killikkaangat taava taanna aallakaatitassarput. Soorlu assersuutigalugu maannakkut una ullumikkut 29-ani aallakaatipparput. Taanna immiutarput toqqornikuusarput ikkutissavarput unnummut nalunaaqutaq qulingiluanut. Taavalu tassa taamaasilluni tassa taanna aallakaateqqiffissaanut ikkuteriarutsigu unnummut nalunaaqutaq malillugu qarasaasiap nammineq aqutaanik aallartissaaq. Tassa una taamatut lokalradioqarnerput imaluunniit aallakaatitsiveqarnerput lokalradiomi taavissinnaagunanngilarput, Kalaallit Nunaanni illoqarfiit aqqanillit aallakaatitsisarfigigatsigit. Taamaattoq tassa imaappoq ulloq manna tikillugu maani Nuumminngaanniit aallakaatitsigipput aallaavigisarparput. Taamaasillunilu aamma imaanniartussaalluni taanna radio, kristumiut radioanik taaneqartoq inuunerup nipaa. Imaanngilaq aalajangersimasut oqaluffiit kisimik pigigaat, tassa kristumiut kikkulluunniit kristumiussutsimik siaruartererusuttut aamma kiffaanngissuseqarlutik saaffiginninnermikkut atorsinnaavaat. Alan Jackson tusarnaarparput, tassanilu atorpaa The Old Rugged Cross, sanningasoq qattunermi napavoq. Taamaaseriarluta sammisassara tulleq tassa saalaarusuppara. Taanna saatassara tassaavoq Evangeliu Markusip allagaa. Tassa imaappoq aallakaatitassiooraangatta taava kiffaanngissuseqartorujussuusarpugut. Aammalu soorunalimi aallakaatitsivimmiittussap nammineq soorlu Siumungaaq eqqarsaatigisarpai, suna aallaavigerusunnerlugu. Soorlulu aamma oqaatigereeriga taanna Biibiliminngaanniit aallaaveqartittarparput. Imaappoq uagut nammineq aaqqissuisorsuusanngilagut. Kisiannili soorlu Biibiliminngaanniit atuarsimasagut immaqa immikkoortut nuannarisagut aallaavigikkajuttarpagut. Taavalu tassa tassanngaanniit ilaatigut naapisimaariarluta taava soorlu pilersaarusiortarpugut imatut ukua nammineq atuarsimasagut taakku aallakaatitsiviginiarpakka. Taavalu allat oqarlutik uanga ukua allat soorlu Testamentitoqqaminngaanniit immaqa oqaluttuarineqarsimasut aallakaatikkusullugit oqaluttuarusullugillu. Taava taassuma saniatigut aamma imaattarpoq soorlu ullumikkut internetti assorujussuaq nassaassarpassuarnik ulikkaarmat taanna aamma aallarfigisaqaarput. Soorlu internetsimi nunani allani assigiinngitsuni nalusanngilarput tunniussaqarsinnaasut uagutsinnut. Taamaasilluta aamma internetti isumassarsiorfigisarparput sunaana aallakaatitaq uanga sammilaarusukkiga. Taavalu soorlu ila aamma una imaakkami Biibilimiuk assigiinngitsorpassuit inuup misigissusaai eqqartorneqartartut. Taamaammat tassa tamakkua ila uagut aamma ullutsinni inuunitsinniimmata nuannaarneq, qiimmattarneq, nakkagarneq, kiserliorneq, ilungersuanerit, napparsimanerit, tamakkuupput inuup inuuneraniittut. Tamakkualu uagut upperigatsigu Biibilimi aamma peqartoq taakkununnga qanoq ilutsigut nukissamik aallerfissamik tunineqarnissatsinnut. Taamaasilluta tassa taanna Manuskripterisarparput tassa imaappoq aallaavigisarparput Biibiliminngaanniit pisimasut assigiinngitsut. Ataguli akunnileqqilaariarlanga nipilersuutinnguamik. Tamatumuunakkut Savalimmiunernngaanneersut atugaat tusarnaassavarput Her er lutten. Taannalu immaqa nutserlugu imatut taasinnaavarput: Tassa taallaq aana. Tusariartigillu. Soorunalimi radio tassaavoq inuit kikkulluunniit kiffaanngissuseqarlutik ammarsinnaasaat, aammalu qujanartumik qinigassarpassuaqarput inuit kanalerpassuarnik. Isumaqarattalu aamma pissusissamisoortoq tamakku nipilersornerpassuit assigiinngitsut akornanni aamma inuit pisariaqartitsisut tusarnaarsinnaasaanik taamatut imalimmik Biibiliminngaanneersumik. Taamaammat tassa siunniussimavarput atorlugulu taamatut aallakaatitsinissaq. Una raatiorput siornatigut eqqartortarnikuuarput pissarsiariumallugu imaluunniit pilersikkumallugu. Taava soorunalimi nunatsinni inatsisit taamanikkut eqqartuleratsigu qanoq innersut tassa misissorsimavarput. Taamanikkullu nunatsinni inatsisit lokalradio pillugit inerippallaarsimanngillat. Taamaasilluta periarfissaqavissimanngilagut. Kingorna soorunalimi inatsisit nunatsinni ineriartormata aammalu kiffaanngissuseq aamma ilikkariartoratsigu taanna tassa misissornerulersimavarput. Taassuma saniatigut aamma ilisarimasaqalersimavugut Savalimmiormiut namminneq taakkua islandsermiunik iakkiorneqarlutik aallartissimapput. Taavalu tassa taakku attavigisimavaatigut oqarlutik uagut islandsermiut ikiormatigut uagut kalaallit Savalimmiuninngaanniit ikiorisuppagut. Taava tassa 2008 ingerlasoq isumaqatigiippugut Kalaallit Nunaat pillugu aallakaatitsissasut. Taavalu uagut Kalaallit Nunaanninngaanniit sianerfigineqarluta oqaluttuarpugut. Taanna siunertaqarsimavoq Kalaallit Nunaannut katersuiniarnermik. Taamanikkullu uagut aningaasaateqanngilagut. Taamatut oqarluaannaraanni raatiumi pilersitsinissamut. Kisianni tassa taakkua aallakaatitannguaq aallaavigalugu sapaatip akunnerata ingerlanerani 160.000 koruunit katersorneqarput. Taavalu ingerlaqqitsiariarami qaammatit taassuma naanerani 260.000-inngorsimapput. Taamaasilluni tassa ullumikkut tassa atortorissaarutitta ilarpassui pissarsiarivagut. Atortorissaarutit pitsassuit. Taavalu taamaasilluta taakkua pigileriaratsigit nutaamik qinnuteqarpugut, pilersitsiumalluta lokalraatiumi. Tassalu taamaasilluni tassa taanna taamatut piviusunngorpoq. Kingorna tassa imaappoq Canadamiuni allanik naapitaqarpugut aamma soqutiginnittut nunarpassuarnilu raatiunik aallakaatitsiviliortartut. Taakkua Canadamiut ikiorsimavaatigut sinerissami illoqarfinnut aqqanilinnut ataatsikkut aallakaatitsisinnaanngortilluta internetti atorlugu sakkortusaaveerannguillu sumi tamaani ataasiakkaat ikkussuullutigit. Tassa taamaasilluni taanna pilernikuuvoq. Tusarnaarpagullu Savalimmiormiut atoraat Her er lutten. Taanna erinaq nammineq nuannarisuugakku qularnanngitsumillu aamma qiimasuummat taanna ataasiarnaga nammineq tusarnaartarakku ilissinnut taamatut ingerlatilaarpara. Ukua sammisannguagut Evangeliu Markusip allagaani oqaluttuarineqartut nangillugit ataguli atuffatilaariarlassi. Imatut ilisimaqqinnaanngilarput kisitsisinngorlugu. Kisiannili tassa nuannaarutigisatsinnik aamma tupaallaatigeqisatsinnik paasisinnaavarput illoqarfinni sumiiffigisatsinni taakkunani aqqanilinni tusartinneqartuartarpugut tusarnaartartuninngaanniit soorlu e-mailikkullu mobilikkullu sianerlutik imaattortarput. Taamaasilluta nalunngilarput tusarnaarneqartarluta assigiinngitsorpassuarninngaanniit. Tassalu taamaammat assorujussuaq taannartaa uagut qujamasuutigisarparput uunga eqqarsaatigigakku inuit paasisinnaagatsigu pisariaqartitatik malillugit aamma tusarnaartartut. Aliikkutassianik aallakaatitsisuunngilagut kisiannili tassa aamma nalunnginnatsigu allarpassuarnik taanna tusarnaarsinnaagaat KNR-ikkut imaluunniit allat lokalt radio aqqutigalugu TV-lluunniit. Taamaammat tassa taakkua kiffaanngissuseqarfigivaat, kisiannili tassa nalunngiinnarparput inuit pisariaqartitsisut aamma tusagassaanik tusartittarlutigit uani aallakaatitsisarfitsinninngaanniit. Tarnimikkut naalliuteqartut pilluaqqukkit, isumaat qaammarsarlugit nuannaarutisikkit. Ilaqutariinnguit sumiikkunnartut aamma pilluaqqukkit. Meeqqat sumiittut sernigikkit, inersimasullu nukissaqartikkit aamma ullumikkut. Qujanarlu Naalagaq ilinnut taama qinusinnaagatta. Amen. Qujanaq uani aallakaatitannguami tusarnaarsinnaasimagavit. Uanga aallakaatitsivimminngaanniit Aqqalu Berthelsen kissaappakkit akunnerup uani aallartittup pilluaqqusaanissaannik. Uanilu una aallakaatitaq unnuk manna nalunaaqutaq 20.30 tusarnaarsinnaavat aammalu sisamanngorpat arfininngorpallu aallakaateqqinnera kissaatigissagukku tusaqqissinnaavatit.